Udah sabi sama Ijo. Tuh, mendeketin. Ah, cakep sih. Diroyok tuh kasihan. Diroyok. Habis abit tuh. Diabit nih. Aku lagi ngapain dong? Ya udah dicakut. Ukail nggak boleh, ukail. Nggak boleh. Ada. Cakut. Nanti dikasih tahu gedenya tuh. Ada. Takut jadi. Habis. Julkis. Dikis. Oh, siap. Ah, gitu. Silakan. Jel makan apa, Jel?